Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Anre Gurutta sekaligus Ketua MUI yang sempat hadir pada siang hari ini. Yang saya hormati Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, dan seluruh jajarannya yang sempat hadir pada siang hari ini. Yang saya hormati Ketua Muslimat NU Kabupaten Sidrap beserta teman-temannya. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan oleh Allah sehingga tetap istiqomah menghadiri pengajian-pengajian. Amin. Sempaka mabbicara sibawa onna gurutta makkadawe, esso-esso tu jokka ko, lo manenna jokkai iro ko Sidrap. Bahkan esso wenni, luar biasa. Akko bangsana na iye ibu-ibu makkoe hede nattama suruga, naulle kapang lebbipi bangsata mai, Pak. Nasaba sedangkan alena we maja'mi lo na makkeda mabbenniki masiji'e. Tapi insya Allah mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Yang saya hormati ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah juga selalu istiqomah menghadiri pengajian-pengajian, baik yang kudung warna kuning, warna orange, coklat, dan banyak sekali. Ya, mudah-mudahan semuanya dalam lindungan Allah. Dan mungkin ada juga yang saya hormati dari Kepala Kantor Urusan Agama atau penyuluh dan penghulu yang sempat hadir, dan yang insya Allah semuanya saya muliakan. Mudah-mudahan kita senantiasa juga mendapatkan syafaat Rasulullah fi yaumil akhir, insya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa." Hadirin, sukkuruki maraja Bapak Ibu. Iyaro makkokkoe engka mofi naleng Puang Allahu Ta'ala awatangeng makkai ajeta. Nasaba magani sikira-kira peddina pappinedditta, Pak. Narekko pada melo'ni iyanaritu to jokka masiji'e makkusiwiang, to melo'na iyanaritu jokka masiji'e marengkalinga ceramah, tapi de'na yulle. Narimakkuannanaro, de'tu nasala Bapak Ibu, narekko makkedai seddie tau accata, tapakkiguna memenni awatangetta narekko takkalaki mawatang, nasaba engka tu nengka seddi wettu, jangankan yakka ajewe, namo melo igiling alewe ki bolade, de'tona yulle. Dan alhamdulillah, pada siang hari ini menjelang sore, kita sama-sama menghadiri yang namanya Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya anggap Bapak Ibu, yaitu narekko engkaki jokka marengkalinga maulid di era globalisasi sekarang ini, saya anggap sangat tepat. Magai Bapak Ibu, iyatu kan narekko jokkaki mammauli, kan melo'mi iyanaritu mengkalingai salompena Nabitta. Pada saat iyanaritu ifikkiriki keadaangnge makkokkoe, coba gare taita keadaangnge Bapak Ibu. Mega lanre makkokkoe iyanaritu keadaan mappattakkajenne. Ite gare iyanaritu narekko to mita akki sosmed, sosial media. Maka tu ega iyanaritu anak-anak pada anak-anak iyanaritu makkokkoe saling membuli. Bahkan dessa namakkeda mangngelle bawang. Ungerangi mopi iya riolo Bapak Ibu ri wettutta pada beccu. Kadangkala kan, idi narekko pada-padaki anak-anak, ajja'na makkeda meloki siamba. Nappaki sielle iyanatu anggotata, namaderri engka nakasi soro. Iya tosi je makkokkoe keadaangnge talliwe-liwe. Tenniani makkeda melo sielle-elle, bahkan berujung dengan nyawa melayang. Egana tu rita Bapak Ibu. Bahkan iye baru-baru kajajiang akki Bantaeng, masa engka iyanaritu anak sikola nattamai iyanaritu seddie pesantren nabusur anggotana. Bahkan engka tu baru-baru kajajiang Bapak Ibu. Narekko de usala iyanaritu daerah Sulawesi Barat. Nauzubillahi min dzalik, mappicce bawang kasi iyanaritu anggotana ki gurunna, makkeda engkai bolos, masa kasi engkai iborong, bahkan ifatallau ro'na iyaro lapung makkunrai ki yolona tau egae. Dan yang sangat memprihatinkan, masa egana koro iyanaritu tau laing, anak-anak, anggotana, de'ma nagaga waseng melo mewaiwi. Inilah yang namanya minimnya akhlak sekarang. Makanya, Ibu, kessing lanre'ni narekko to jokka iyanaritu mammauli. Tapi lebbi kessippi narekko taeratoi wijatta. Nasaba iyaro ananae, terus terang ya, narekko engka kapang tau tumatoa, ipappitte makkeda tegai talebbireng. Nomoro seddi, iyanaritu engka anakta tapi de' tasogi tallangga-langga. Nomoro dua, de' gaga anakta tapi sogiki. Maka saya yakin dan percaya pasti engka makkeda, ulebbirengngi engka anakku, namo de' usogi tallangga-langga, akku engka mau wedding ianre. Betul? Makanya, iyatu narekko engka tau sianggota, nappai baru-baru iyanaritu siruntu, tennia tu makkeda iyaro tauwe, siagani otota, siagani bolata, agani pale nakkutanang, siagani wijatta. Ro? Ternyata yang namanya anak itu, ingat Bapak Ibu, adalah salah satu harta yang sangat berharga. Tapi ingat, tongenni ananae harta yang sangat berharga. Tapi uppanna, de' tafaggurui, de' tafangngajari madeceng-deceng, maka justru mancaji abala akki sesena seddie tumatoa. Kan biasa tu engka tau matoa aga naseng, "We Ustaz, aga nakasi wedding igaukeng iya anakku? Manengka je na isuro jokka massikola, naliweng sikolana. Iyarega de' siseng naratte'i. Medde'pi anggotana pole sikola nappa medde' to." Itu kan sungguh sangat memprihatinkan. Yasengngi makkeda marioki narekko engka anak-anak, tapi mesai narekko makkoe modele'na ananae, sala cedde aga naseng laputtu matoa. Bicanna weddikko yuno yolo, de' tekkiunong. Aro, saking peddina pappineddinna laputtu matoa. Makanya, Bu, taddampengekka di, Pak, iyatu narekko mabbicaraka, upoji tu tacciceng-ciceng ugurai jamaah de. Nasaba iyatu jamaah de maderri duang rupa, Pak. Kadangkala engka mattongeng-tongeng marengkalinga gangkanna kado-kado nasaba mafahangi. Tapi engka to maderri jamaah, yaseng toi mafahang, nasaba kado-kado mato. Awe, iya mani rissengi makkeda tau matinro, messu mani bebbe elona. Jadi taddampengekka di Bapak Ibu ya, narekko tuli ugura-gurai kita jede. Ibu, alhamdulillah. Makanya Bapak Ibu, sampai detik ini de' nengka ka iya sifahang. Narekko engka seddi tu matoa Narekko ifodangngi makkeda pangajari je anakta, maderri tu engka kan tu matoa aga naseng, "Talinge moto tu matu. Talinge moto tu matu, taddampengekka Bapak Ibu." Sedangkan tapangajari anakta, belum tentu natalinge, apalagi narekko tai-tai bawang. Aro? Makanya, pekkogi carana iyanaritu iyaro anana'e wedding makessi, Bapak Ibu, de'gaga laing kecuali tergantung akki seddie tomatoa. Wasejje makkedai Nabitta, Bapak Ibu, "Ma min mauludi ila yuladu alal fitrah." De' ipuana iseddie anak narekko de'na dalam keadaan mapaccing. Fa adawahu yuhawwidanihi au yunassiranihi au yumajjizanihi. Niga napale iyanaritu mpancaji Yahudi, Nasrani, dan Majusi, iyanaritu seddie tomatoa. Bettuanna narekko meloki makessing anana'ta, makanya didiklah dengan yang terbaik. Nasaba iyatu kan anana'e, Bapak Ibu, biasa tu kan makkedae to accata, makkeda iyatu tu matoade al madrasatul ula. Sikola pertamana anana'e. Bettuanna aga, narekko iyaro seddie tu matoa tuli napappaitang iyaro tu makessing anakna, maka insya Allah makessing to matu anakna. Jaji idi tu nallalengi anakta. Ibu, cuman yang jadi masalah sekarang, kadangkala iyanaritu engka seddi tu matoa, tappaliwe naseng iyanaritu napagguru anakna, tappaliwe naseng nasayang anakna, akhirnya terlalu memanjakan anak-anak. Contoh, contoh ya, taddampengekka di Bu, siapa tahu idi natuju. Niga metto suroki iya tolli mabbicara. Contoh. Kadangkala engka iyanaritu tau mallabine, engkani kasi lapung ambo, salai anakna, nanoko anakna. Tapi kadangkala engka iyanaritu ibu-ibu, indo-indo, naiwang anakna, aga naseng, "Aja munoko anakku." Akhirnya, iyaro lapung anak-anak, aga pikiranna? "Oh, de' marigaga, Mbok, macigauka. Apa naiwang mokka makku." Aro? Bahkan kadangkala engka iyanaritu tu matoa, naccalanre iyanaritu anakna mappallaung. Engkani anakna iyanaritu umur SMP. Makkunrai tona. De'mopa nafalaloi iyanaritu massessa. Sedangkan Nabitta, Bapak Ibu, alena moto jai isandala'na. Apalagi narekko anakta makkunrai. Wih, engka tongo hatu tau, taddampengekka di, siapa tau anakta natuju. Purani ha ifallakkai. Namo bette tello mangutto. Nappa engka topa tu matoa. Tennia to tau nasidrap waseng koromi mabela. Tapi narekko engka pale fada-fadanna, idi natu natuju. Weh, engka dutaiwi anak makkunrainna, anakna. Engkani iyaro tau dutade, aga naseng? Weddigga naseng 50 juta duit menre. Biasa tona tu engka tomatoa aga naseng. Ai, de'na tu nagenne ko 50 juta bawang. Apa baru-baru je ipabbotting seppusenna. 150 juta, 300 juta. Masa masseppu seseng matoi nappa beda? Taddampengekka maraja, Bapak Ibu. Lele bulu, lelle tellele abiasang. Na iya abiasangnge, abiasa topa palele. Bettuanna aga, Bapak Ibu? Wedding jaji sekeluarga lele bulu. Wedding jaji sekeluarga tauwe. Tapi belum tentu pada-pada. Jangankan masseppo siseng, massilussureng lagi tauwe belum tentu pada-pada. Betul? Aro? Oncokna ada. Iyaro seppusenna baru-baru ifainreki 300 juta. Matanre metto sikolana tauwe. Sementara idi anakta, nappa irimpa jokka massikola, nammejje'ni. Aro? Iyaro anakna tauwe seppusenna, tongenni passikola, tapi alhamdulillah. Narekko engka mappigau bali bolana, turung moto, macca moto mallafa-lafa lasuna. Sedangkan anakta, jangankan jokka mallafa lasuna, ki bolana lagi, namo lambace de tu naisseng nalafa. Jokka moi gau e, tapi makroko pi goreng-goreng. Wuh. Maka la wedding ipassingangke masseppo siseng, kacian delo. Ih, mau to lolos. Aro, itani gare. Tidak mungkin, Pak. Makanya dari itu, appikkiriki cedde. Ya. Subhanallah, ini adalah contoh kecil. Jaji ajja na tappaliwe i manja iyanaritu ananae, Bapak Ibu. Bahkan kadangkala engka tu matoa. Nauzubillahi min dzalik. Agi-agi melo nelli anakna nellingeng. Masih mending, Bapak Ibu, narekko beccui. Masih mending narekko de'pa namaloppo nasuro elli. Magani matu narekko pede maloppo, na de topa tamasagena ki dui. Sukkuru mokki narekko termasuk mokki tau mega duita. Tapi magani kira-kira narekko maloppoi matu anakta, pede maloppo totu nasuro elli. Belum tentu taulle mellingangi narekko engkani iyanaritu massuro melli anu maloppo to. Makkeda ammani, macca toni tu matu Ustaz narekko maloppoi. We, ala bisa karena biasa. Iya tomi tu namaderri makkeda neneta riolo, biasa-biasammi tu na. Acca iyanaritu tapu biasa narekko anu maja. Karena inilah yang menjadi problematika sekarang. Iya tona tu maderri ka iya makkeda, Bapak Ibu. Iya tu matoatta riolo maderri lanre, makurang kasi sikolana. Tapi subhanallah, maderri matanre paddissengenna. Magai? Nasaba macca naita keadaangnge. Subhanallah. Makanya, Ibu, anggaplah misalnya to, engka anakta uruwane, lakkaitta paggalung, nasaba kan mega galung ki Sidrap. De tu marigaga, Bapak Ibu. Narekko sekali-kali, yera ananakta jokka ki galungnge. Makkeda ammani, na dessa lo paccaji paggalung anakku, Ustaz, cocok ni, minimal naisseng perjuanganna tumatoanna. Bara de namabbonga-bonga narekko engkai massikola, apa engka tongeng tu anak-anak de gaga buatna. Yasengi jokka massikola, jokka mi hakon. Aduh. Idi moto masolang, Bapak Ibu. Subhanallah, betul? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala, sallallahu. Masya Allah. Nyameng paseddi pappineddingnge, Bapak Ibu. Narekko engkaki maddeppu-deppungeng makkue. Tapi insya Allah, Bapak Ibu ya, selalulah istiqomah. Nasaba namotu aga ifigau pasti ada kendalanya. Tapi insya Allah selama niat kita karena Allah, pasti kita dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin. Tapi yang paling penting, Bapak Ibu, iyatu narekko engkai tapagguru ananakta, ini yang kadangkala terjadi. Narekko engkai tapattama massikola anakta, bukan berarti makkeda de'na gaga idi iyanaritu hubungatta ki anakta. Karena saba kadangkala engka tu matoa makkue modele'na he. Akko engkani massikola anakna, naseng makkeda, duit mani naurusu alena. Waramparang mani naurusu alena. Padahal orang tua yang bagus adalah tetap memperhatikan anak-anak. Minimal tatalifongngi sekali-kali gurunna, jokkai sekali-kali gurunna makkeda, "We, tabe Bu, tabe Pung, magaga tu kasi wijakku, narekko engka kasi kesalahanna tapodakka." Aro? Yang jadi masalah sekarang tu matoa de, tappa lo'mi naita hasilnya. Kadangkala narekko macocokni anakna, aga naseng? Siapa dulu dong? Orang tuanya. Tapi sisenna sala-salang anakna, aga naseng? Niga metto gurummu? Aro? Tappa gurunna nasalahkan. Nauzubillah. Dan yang paling penting adalah, Bu, jadilah contoh atau teladan yang baik. Inilah yang senantiasa dicontohkan oleh Rasulullah. Mega lanre tu kisah-kisahna Nabitta, Bapak Ibu. Mega tau kafir tama selleng. Karena kenapa? Karena diberikan contoh oleh Rasulullah. Makkotoni idi, Bapak Ibu, narekko to melo makessing anakta, berikan contoh yang baik. Ibu, yang paling fatal sekarang, kadangkala engka ibu-ibu kan, taddampengekka, Ibu, kadangkala engka ibu-ibu kan makko memeng tu je aslinna ibu-ibu e, maderri mega baca, liwe nenna to, tapi tennia to tau koe waseng he. Wih, tapi engka metto je tu, Pak, di, siapa tahu engka koe bapak-bapak makkeda, "Beneku tu makkoro, Ustaz." Wih, engka metto tu ibu-ibu, pada siseng timunna pabari kaluku solangnge. Namo matinro mannenna to. Weh, makkeda tosi ka ya, Ibu, namoki macai ki lakkaitta, ya. Namoki macai ki lakkaitta, ajja mua tamacai narekko yolonaki anakta. Magai? Makkedai matu, Bapak Ibu, narekko macaiki ki yolona anakta, makkedai matu anakta, "Oh, wedding motombo iyewa bapakku. Apa sedangkan nammakku nasamanna melo nanre mamata lakkainna." Aro? Makko moto sebalikna, Pak. Namo maga caita, ajja lalo kasi tatuna-tunai beneta akkiolona anakta. Magai, makkedai matu anakta, "Oh, wedding motombo ipeddiri makku, apa sedangkanna bapakku he, nanapeddiri benena." Aro? Bahkan kadangkala engka kajajiang makkoe. Kebetulan iyaro kasi makkunrai kan mega ladde tu jamanna. Taddampengekka di, Pak, tongenni tu makkunrai maderri monro bola, tapi maderri megami jamanna makkunrai daripada uruanewe. Betul? Bayangkan, Pak, iyatu makkunrai nappa kasi moto matteru massessa. Pura si massessa, maderri matteru si mabbissa penne. Pura si mabbissa penni, mappatoppo si iyanaritu oring. Pura si mappatoppo oring, de' namaitta, lo si manre lakkainna. Pura si manre lakkainna, lo si ala sessakengnge. Pokokna, samanna de' nacappu jamanna makkunrai monro bola. Tapi ingat, ingat, biasa lanre tu kasi makkunraiye, narekko mannasui kaju, maderri tappa nallupai kasi nataroi pejje. Narekko nallupai nataroi pejje beneta, biasani tu engka anana mette'ki bapakna. Ai, mama ta memasak sayur tidak enak, ndak ada garamnya. Sebagai lelaki yang baik, ajja lalo pa tappa tapuadaki anakta. Makko memang mak muliwo donggona mannasu. Padahal mega mua pejje. Seharusnya makkedaki, Pak. Sabbaraki dina, nasaba engangenna kasi jamanna matta na, gangkanna nallupai kasi. Aro, subhanallah. Tapi engka metto tu uruane, tuli alena mi melo yaseng cocok, padahal salah moto. Hadirin yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De toha ga? De, Pak? Apa nappa itu satu poin ubahas? Dua pi. Oke, lanjut ya. Yang kedua, aga sipa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wedding iala, iyanaritu aggurung. Iyatu Nabitta, Bapak Ibu, makessing lanre hubunganna ki padanna rupa tau. Makessing hubunganna ki bali bolana, makessing hubunganna akki keluargana, bahkan tau lise bolana. Ibu, iyatu Nabitta, narekko engka tau malasa keluargana iyarega sahabatna, jokka moto itu. Engka nengka seddi wettu engka sahabatna Nabitta. Malasa, jokkai naita Nabitta. Tapi ingat, Ibu, lokka tanaiki, biasa motoki ga jokka mita tau malasa? Ini yang penting, ini yang penting. Harus taperhatikan. Narekko jokkaki iyanaritu mita tau malasa, Ibu, ajja lalo namakkeda jokkaki mita tau malasa, justru idi tambai lasanna tauwe. Apa mega to tu tau jokka mita tau malasa, alena tambai lasanna tauwe. Contoh, kebetulan jokkaki mita tau malasa. Na iyaro tau malasa de boro babuana. De'pa natudang, de'pa tatudang, tappa mette'ni ki olona tau malasae. Ko wita je iye lasatta he. Pada siseng lasanna iyaro bali bolaku baru-baru e mate. Astaga. Ajjana iyaro ipau. Magai Bapak Ibu, mesa kasi tappa tasseleng iyaro to malasa. Bo. Namo maga teppe'na tauwe, narekko itanaiwi, makkeda melo niga mate makkokkoe, pasti makkeda ku wedding aja sana ya Allah. Aro? Sedangkan idi muslimat NU, saya yakin dan percaya, narekko millo doaki, de gaga pura millo doa makkeda, kasi paponcokekka kasi umurukku, pasti makkeda manekki, lamperekka kasi umurukku, betul? Makkotoni tu kasi iyaro tau malasade. Aja to siwaseng makkeda mannessani kasi makkeda boro babuana. Iya lalo sitafau makkeda wekko witeng bo lasatta. Pada-pada siseng iyaro bali bolaku baru-baru e mate. Tellungesso bawang nakenna matteru toni mate. Awe, seharusnya haruski makkeda. We, silussureng. Kuiteng bo tongeng sama ladde lasatta, tapi insya Allah, we, mega mopa ta tau lebbi pi maladde lasanna na iye. Na alhamdulillah, sehat ni pemeng makkokkoe. Aro? We, iyaro yanu bo anggota majelis taklimku. We, ko wite kasi biasa maladde lasanna. We, alhamdulillah, jokkani pemeng bo maccoeki jamaah NU, jamaah muslimat NU. Aro? Alhamdulillah. Yang kedua, Ebo, aga harus ipigau pa narekko jokkaki mita tau malasa. Yang kedua, engka itiwireng. Biasa moga engka tatiwireng. Aga biasa tatiwirengi, bisikoi. Ajjana natuli bisikoi. Wedding tabayangkan Bapak Ibu. Narekko misalnya ya, misalnya, taddampengekka Ibu ya, misalnya, mudah-mudahan sehat tuttu kasi Ibu Ketua, misalnya, tappa makelu-kelu Ibu Ketua. Inappa wedding ga tabayangkan, narekko bisikoi maneng tatiwireng. Mattanja mancaji toko biskoi ibolana. Aro? Agami pale wedding yaitu itiwirengi. Aga manfaatna, nasaba narekko bisikoi tatiwirengngi, palingang pangonroanna mi messo. Tapi narekko iye tatiwirengngi tau malasade, kan wedding tu itanai tau malasade kasi, makkeda, "Edeng, aga je melo tanre-anre, tacinna-cinnai?" Nasaba iya tu kan ko malasani napiddare manenni tauwe. Tappa mette ammani kasi iyaro tau malasade makkeda, "Macinnaka sedding manre konro." Tellingenni nasaba engka dui. Aro, subhanallah, makkennani pattiwita. Terus makkedaki, "Magani Ustaz narekko de tona melo manre konro, naitiwirengngi dui." Kan, niga namissengngi lo mabbura. Lo jokka manebus obat akki apotik e, nasaba narekko mabburaki tu ko misalnya saliweng to, yarega, misalnya onrong-onrong yang umum, kadangkala kan bukan pabbura maladde dosisna nalekki, tapi narekko iye lokki rekeng na mabbura khusus, kan maderri pabbura makessing nalekki. Maderri toki masoli-soli, weddinni makkenna iyaro pabbereta akki to malasade. Subhanallah, makanya Bapak Ibu, hal-hal yang sedikit demi sedikit begini, tapi narekko makkennai, wedding mancaji appalang akki seseta. Alhamdulillah. Nah, Ibu, inilah pentingnya yang namanya silaturahmi. Bahkan maderrika iya makkeda, narekko engka tau majaki padanna rufa tau, masa meloki nakala-kala bere-berewe? Narekko engka tau de naissengi napakessingi assisumpungenna padanna rupa tau, berarti tau ikala tu akki bere-berewi. Puraki ga mita bere-bere, Bu? Pura? Coba, coba. Coba taperhatikan. Iyatu bere-berewe, Bu, napoji lanre tu napakessingi assisumpungenna padanna bere-bere. Tega wedding irita? Narekko lesuki tamelo saksikan langsungi, coba-cobani sappaki bere-bere mega. Iyatu menurut tau accata, narekko engkana bere-bere iyanaritu mega, namannessa lalenna, kan maderri tu mannessa to majjori lalenna. Coba taperhatikan. Makkedai iyanaritu tau accata, pura de nasiliwe bere-berewe, narekko de napassitumpu yolo ulunna padanna bere-bere. Coba sai tu taperhatikan. De sana makkeda tappasiliwe bawammi. Aga bettuanna, Bapak Ibu? Pada laona narekko idi padatta rupa tau, narekko siruntukki ki lalengnge, minimal yewa majjama-jama padatta rupa tau. Narekko de'si pale tasempa majjama-jama, minimal ibarasellengi tauwe. Iyarega minimal cawa-cawaki cabberu, nasaba engka tongeng toha tu bali bola, de irissengi makkeda sianna je tamassasa, tappa mattamussu bawang tappana pada siseng pura nakenna lette. Weh, makkeda tosika iyawaseng, magi je makkotuki. Taddampengekka Bapak Ibu, namo mega keluargata saliweng kampong, tapi ko pole maga-magatta, pasti bali bolata moto yolo turungiki. Betul? Iya. Engka ga koe majakki bali bolana? Tega taunna? Degaga? Coba gare lokka sappai. Matanrattu ko engka bali bola, majakki bali bolana. Maderri ko tuju mata, tappa maireng tu tappana, mbo. Wih, degaga, mbo. Na iya metto je taunna kue he, taunna gede, mbo. Iya, we, iya metto je taunna maneng kue Ganie he dan sekitarnya. Makessing maneng. Na matanra je makessing maneng Pak Lurah kue tau, maccahaya maneng tau ita, mbo, tappana. Maccahaya maneng apa engka cahaya matahari. Oke. Dan yang terakhir, Ibu, Ibu, yang terakhir, iyatu maderri to ya wengkalinga akki gurutta, aga naseng, iyatona tu na narekko to melo mebbu bola, ya, narekko to melo mebbu bola, Bapak Ibu, ajja lalo namakkeda, ce aga iyanaritu matu melo, iyanaritu tapikkiriki makkeda, ce aga matu warna bolaku. Narekko to melo naseng gurutta mebbu bola, ajja makkeda, modele aga iyatu matu yolo bolaku, ajja na ripikkiriki. Agami pale pertama melo ifikkiriki narekko loki mebbu bola? Ifikkiriki memenni makkeda, niga matu melo yewa mabbali bola. Nasaba namo maga kessinna bolata, namo maga kanja'na bolata, tapi maja bali bolata, yakin dan percaya pada tu ranaka bolata matu. Iyatomi tu namakessing pappineddingnge kamase. Narekko iyaro sipoji manekki bali bolata, wi, massipa totu isedding Bapak Ibu, namo cecca paumi bawang sibawa tarasi anre, tapi mappanru-panrukki sibawa bali bolata, massapodda, guys. Aro? Tapi ingat Bapak Ibu, namo to bale loppo tuttu tanre. Namo to kamase daging tuttu takkanreang, tapi sibenci manekki bali bolata, maka yakin dan percaya tidak nikmat rasanya. Betul? Dan saya yakin mudah-mudahan iyaro jamaah yang hadir pada siang hari ini lebih mengutamakan silaturahmi daripada segalanya. Amin ya rabbal alamin. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq wassa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.